Mayapayabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katamong pasariling kapag nasan kaniting misa, pakiabeta na naman po din makatuking intentions. In kapasalamatan na po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Sorrentino and family. Kapasalamatan na naman din magmasosi King Aldodang Kebaitan, Hedy Reynosa, Jeffrey, Harold and Alice Kison. King anibersaryo ng kayang pang-ordain, Reverend Father Erwin Ray Garcia. Special intention, Ditz and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Christian Roque, at Elsie Malonzo. Para king kapaldanan dari Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Maria Teresa Sampang. Para king alananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Remigi, Monsignor Aquilino, Danilo, Father Marcelino, Paulo, Adolfo, Antonio, Elena, Shirley, Luisa, Mario, Ingracia, Belia, Anselma, Milagros, Jared Kino, Rosita death anniversary, at Ernesto death anniversary, at ding baldang kaladwaking purgatorio. Sambaking din ng Diyos ang kaligtasan. Hindi ay ingado, kewanan ng Ginoo. Tumulat ang magsaya ka mo. Hindi ay ingado, kewanan ng Ginoo. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
Kilagyan ng ipahan po ng anak po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Jesucristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyagon ng Banal na Espiritu, mantabi kaya kaingan, maya pa habak, kaya kaingan po, ating mga kapatid, baka tabebet ang matampang ganap, karating Banal na Misteryo, si siyang talaparing kasalanan tamo, at manyatapan tawad at pakaluluking nga pong gina. Ikami tatag king Santa Iglesyang kapiranman, misalbag Ginoo pakalulo. Ikang pepakan karing 5,000, anting tanda, ning ipagtalub mong Eucharistia, Kristo pakalulo. Ikang mimingat king komunidad, daring talasal pantaya, Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa may paintutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alanganga. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, king tangkamo, dikil king kaligtasan, ing anak mong Jesucristo, tinggap ning krus, at timawa na kami, king upaya, ning kaya kaming kasalang. Mera kaya ng kesana, king ligay, ning kayang pamanyubing mebye. Uling mabibihet magari kambemo, ading Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Pamamasang ibat, kin libro rin dapat daring apostol. Tinalakadyo ing metong kareng kayabera king konseho. Ing metong apareseyong may lagwan Gamaliel. At metong atalaturunan ning kautusan, at tutulang lalawan matas ning sablang tao. Inawad ng ilwal dalapamu ring apostol, at kaybat nga ng migsalita king konseho. Makamala Israelita, mimingat kayo kimburiyon daptan kareting tao. Epang makaing malambat ing milabas sa panahon, kanitang lintoya iti Judas, ape pakilalang metong niyang matenakan. Ating mekad apataralan na tao, karing mekyabe keya. Dapat petere at misambulat loren talatukino at limbugyo ing kilusan at tinatagno. Kaibat na nito, linto na yung ni Judas at tao Galileo. Kanitang panahon amerapat ing sensus, menikwaya na mandakal at talatukino. Dapat peterya naman iti. At misambulat la naman din talatukino. Uli na niti, ing mumungkahi kong eni. Paboray nyo lang dilira rin taong deti. Ibulos yun lo. Nung iting katatagan o iting kilosanda, metong yang katatagan tao. Misalbag yang dili na. Nung king kamatutuanan, ibatyakin Diyos. Emo, eyula sambutan. Nunemiras kayo pa, kitang kabilyan, aing Diyos mismo, yaing kaya kayong pakilabanan. Tinggap na ning konseho imungkahi ng Gamaliel. Pepayaos dalang lungob pa si bayo ring apostol, at inatulan dalang mabaruglati ko. Kaybat, tintuan dalang magsalitang pasibayo kinlagyo ng Jesus at layon dalang binulus. Meko lang kitmuan tula ring apostol king arap ning konseho. Uling ilo, may yakit lang karapat dapat dumalang kaligaligan, alang-alang king lagyo ng Jesus. Tuturula aldo-aldo king templo at karempi bale-bale. Alalantok ng tuturo at manaral, king maya pabalita tungkol kang Jesus. Ing Kristo. Amano ning Ginoo.
Metong mumbage ing pagdulapan ko, ing manuknangan kin templo ning Ginoo. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan, nino ing kakong pitakutan, king panganib ing ginuy inangatan ako, ninong mo ing pitakutan ko. Metong mong bagay ing adwan ko king Ginoo, at metong mo ing kakong pagnasan. King templo na sa karin ko manuknangan, king kapilan paman, ban kakong tangalan ing kayang kayapan, at turuna tanggapan. Itiya ing paniwalan ko, takman ko ing kayapaning Ginoo, keting kasalukuyan a panahon. Manalig ko king Ginoo, emo painan ilog mo at eka tatakot. Wa, manalig ka king Ginoo. Alleluia, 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 Ako ing mayap apastol, nga naning Ginoo, balo ko ren tupa ko, at dingka ko, balo rako. alleluia, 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 Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalita agpang kang San Juan. Kay bat nanita, dinalaki si Jesus king kangatbaning dagat-dagatan ng Galilea o dagat-dagatan ng Tiberias. Tikendering dakalatao, uling ikit dala ring milagrong depat na king pamanulo karing masakit. Mino kay Jesus, king bundok-bundukan, at karin linoklok yang kayabe daling alagad na. Malapit na kanita, ing pamagladpos, ing piyesta daling Hudyo. Inyang laban ng Jesus, ing makapadurot, ikit na lalapit kayo, ring dakala tao, nga ng kang Felipe. No karin tamo saling tinape, ban apakantala reting tao. Balo ng Jesus, nung nanong daptana, at sinabi na iti, baning subukan ni Felipe. Nga na may kibat Felipe. Naman yung panyaling tinape, ring adwang dala na sa laping pilak. Ban makapanganying balang metong agyang ditak mo. Ing metong karing alagad, i Andres, kapatid ng Simon Pedro, sinabi na, ating metong anak alalaki keti, amig baka 5 tinape, sebada at adwang asan. No nala antideti para kareting dakala tao. Nga ng Yesus, paluklukan nyo laring tao. Madikot king lugalayta. Inya linuklok laring tao. Migit o kumulang la king 5,000 ring lalaki. Kinuha na lang Yesus ding tinape at inyang may kapasalamat na king Diyos, pemya na la karing pakaluklok. Makanya mo naman, inggewa na karingasan. Mirinan langan ding tao hanggang bisala. Inyang kinabsilangan, sinabi na karingalagad na, tipunan nyo la ring pisi-pisi mitagan, ban alang masayang. Nya tinipon dala ring pisi-pisi, ay bat ka ring 5 tinape, sebada, at akap mo dala ring 12 kaing, karing tagan ding taong mengan. Ngarang sinabi niyang ikit daring tao yung milagrong depat na,
tunepin, yung propeta, adatang ketiking yato. Balo ng Jesus king burireng lapitan ban pilitan deng gawang ari. Inyame ko yang pasibayo at mintang magdilidili king bundukan. Ing mayap ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kayo pong palaging sisimba. Siguro po akakit yung malinot masalese nung nanggagaan may king altar. Pota pong offertory, kaya ni po kaugalyan tamo, jangal do simple ting mag-offer, tsaka milabisikan. Pero ita pong gagaan may kining altar, ekbalo nung pakalawe-lawe yu. Mumuna, itang kalis, at niya pong maragula tela keta babo yan. Ingawas na kanyan korporal. Ilahatag miya keta. Ilahatag miya. Kebat ka rin miya itumpak itang kalis. Ampo itang osyang maragul. Paten, ano kanya makakabit siya kitang paten gamit. Tapong pibilyanan kitang osyang maragul, we call it paten. At kebat nung medyo marakalareng dahil kukonsegrang hosya, mga bitking aparting malapad tela kayo ni. Hakakit po yung seremonya at ritual na. O ba't kailangan niya pang mga bit maragula maputin tela? Para nano? Para nano ito, ritual yan, Kasi bala mag-picnic ka Pota munta ka keng garden, muna kabut-kabit yung pamangan. Kabit may paitan tuwalya. Sabi bala makanya niya. Okay, mga bit kapalo na. Kasi nung magtalpak ka kitang dikot, masating kabit mo yung pamangan ating kapamong bala malagula tuwalya o kaya ulas. Kari mo tumpak yung pamangan. Bakit ay mga nabo o lang manabo kitang kaya. Something to that effect. Patang may peritual ni baka talang manabo. Kining lamesa. Nung napapansinan niyo po, potang kebat communion, agyang itang mugbog ang mga lati. Nanilagi na, kakaskasan may pampabalik ketang siborium. Ita pong siborium pibilyanan ketang kareng hostya. Siborium, we call it siborium. Kaskasan. Kaya ba't kini pong maputing tela, patsya tiking ikit dyan particles mo, amenabo, dapat ibalik mo pasipahin mo kanya. Tunggal-tunggal. Para nano ita? Well, kareng matumpari, ngara, pamanggalang, king gino, uling ketang balang particle, at hapong gino. Sagrado ita, niya kailangan ibalik. At impong seremonya ken, baka nita, nakamang problema kasi nung marakalamugmog, at impong purification. Anyapin po po tangkay, itang taliming gagawan, action, miminom kami. Napuwalak itang tauli, danom namo, karintang may nga nabong mugmog. Just to purify itang may nga nabong mugmog. At para kaya katamluin agyan naman po tapang mamangang kayo kayong balayo, nung mugbog na ning pandesal, naisamol kanya nan pa mo, wari na. Paborin nyo na. Isa pong ating mugmoga pandesal, kakanyanan nyo pa. Pero nang kaya pa chips sa hoya, o kaya chipi, o kaya nang kaya manyaman, tantoloy kanyanan mo pa manyaman niya pang susubo, o kakanan. Wala, makanyan po yung itang mugmog. Pero kaya po, pataluyan balikan balang pakyapusan tayo kining ebanghelyo. Na itang, anyang pepa kanano, ning apong ginureng, deling marakalatao, alayang buring masira, niya, agyang itang pisi-pisi, pepa kolektana. Pepa kolektana, bangalang mita, alang miyog siya king basura, pati ito, pwede mong i-recycle. Nga tipang may nga putot-putot,
pota deng alagad kayo, pota mag-marites na lang, mag-sharon na lang naman. Pota kanya-kanya nung bit-bit. Baka talang mitagan. Kaya sa aking yugsera mo, nang kayo dyan, pisi-pisi mo, gaming ang kaki-restaurant, ti-take out mo pa eh. Ako, nabing, dyan may itong yung pitsang mga, tinake out ka pa eh. Sayang niya. Potang kayog siya jaking basura. Alis, pakinabangnan may pa kaya, apakan may pa kaya, ibiyeme ka rin namang nino pang kasalubong mo, nino mga akit mo na lalo na rin, dakal pong magpalimos. Kaya sari ko kayong may basura ya mo, ating may kinabang kanini. Nya, kaya nilo may nga pong gino, pepa taga, pepa kolekta na lagyang detang mugmug, ang pong pisi-pisi. Pero bali po itang aksyon na ita. Itang aksyon na nga pong ginong ita. Po itang aksyon tamo kene, itang pisi-pisi. That is very symbolical. Mo tungkol king nga pong gino. Tungkol ya kay katamo. Kasi itamo itang pisi-pisi. Itamo itang mga putot-putot. Itamo itang sobra-sobra. Pero yung sabihan, ala, sukat kaya katamong mabasura. Ala, kaya katam dapat milele. Itamo ita diyang mugmug tamo mo kini. Pitaga ng tamo mo kini. Sukat hindi nang tayong importansya. Then kay pureng matuwa tamo, may nga pisi-pisi no rigo, keng obra. May nga putot-putot no keng pagal ning biye. Siguro niya nga, kasi si kananda, pamanyese ka rin anak da, pamaglingon keng katungkulan da, keng barangay o nano man. Datangingal do, potang kaya matuwa na bala mo, tinapi lang pisi-pisi na mo. Then kaya rigoy, tanaw pansinan, uling alanong masyadong silbi. Isipan tamo, alanong kwenta, alanong contribute. Pero ining action po ngayon itang pisi-pisi, i-ritualize tayo. Itang buritang aksyon agawan, luwal na ning pisamban. Na alang sukat, turing tang bala mo lang ng kwenta. Na importante. Kalupan ng gawa ni nga po gino. Pepa kolekta no pa rin ding pisi-pisi, putut-putut. Huling ing aksyon na ita, pami paulagaya, karetang lalawenta mong putut-putut na ngin pisi-pisi na mo. Ikayo po, ala ko bang tuturing ngening bala mo, panugse na mo? King Bie, ala ko bang tuturing ililelay na mo o lingala ng kwenta? Pag nakaya po yun kaya katam, sukat ibalik tayo. Ikambyo tayong pasibayo. At lebentala rigure ng taong bala mo tinapi lang pisi-pisi na mo, putut-putut. And in God's eyes, they are still very valuable and important. O kaya, yang ita mo po po tayong labet akisirita mo, nakatapapansinan. Lalo, dakala, senior citizen na kini. Nung ala ko pang pensyon ngayon, ko punta lang din apuyo. Ko dumugan din apuyo. Nung ala kong babiya karela, itang apong dakalapami. Nalapugpugan din apo. Ano yung kay Rego? Ala, may tagon digong ala kong tipon. Ingay biyo mo, itang sipagan nyo. Anyang panahon na malakas kayo. Makananon ako ang ini. Well, nung makanyang pipanandaman tamo, ang mahulagan naman kini, ing lawe ng Diyos kaya katamo. Kaya, agyang king lawe ng yato, pisi-pisi tamo, tagan tamo kini, ang papapansin. Alani naman kaya katamo, ingin napapansinan at paulagan ng Diyos. Palagi tayong balikan, ang misteryo ng pangapako na ng apong Gino King Cruz. Tanda ng tamo, may pako yung apong Gino King Cruz para karetang tuturindang importante at maulaga. Noon dinaw na yung biyana, karetang panugse, karetang era na bibilang, karetang taong makasalanan, at para ka rin marakal kanita, natuturin ng banal la, ni sukat na lang ng ulaga. Pero yung Ginoo, ulaga na pa, king pamagdawon na, king biyana.
Amen. Ngayon po, yatatalaki nga po ginuli sa bata mong kayadwanan, itamong may kad, balang pisipisita na mo, tagan, king yatong iti, pero king mataning Diyos, manatili ingulaga, at importansya tamo. Ngatang makibat king balang panalangin, Ginoo, migtagumpe king kamatayan, pakiramdaman mo kami. Para ka ring ministro ng Santa Iglesia, kapilan man sana, ere pagmasusyan Eucharistia, king metong akaraniwan, apurado at mechanical aparalan. Ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring mamahala king balang balitang ning loterihiya, pagmalasakitan da sana ing akwara lang makyabe, at tuki king pagmasusi king Eucharistia, ring sablang taong makatagon. Ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang bininyagan, amaralas simbang Domingo. Panamdaman da sana ing dano para king sagradong biye, at lumapit lang makisulo king bangkete ning Ginoo. Ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katamungan, ing maralas taong pamakinabang, matalik ta sanang makisan metong king Ginoo, ban ing pangapasyag ning mayap a balita ng Kristong Jesus, kapilan man emitok nang, ipanalangin taking Ginoo. Ngenya duwan tamong sarilitang kapag nasan. O Ginoo, gawan mo keng matinding manandaman, danop para kaya ka. Antimono makanano lang manandaman ding katawan mi, para keng material a pamangan. Parati mesa ng pagmasusyan mit mong kagalangan at lugod ing Eucharistia. Diyadan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. At lunang aldo inilabas, ing pamanin tundang aliswas, alayang laman ikut-kutan, lugaring idelaing Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, magniya Jesus. Alleluia, magniya Ginoo. Alleluia, magniya Diyos. Alleluia, purihan niya Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 Manalangin kay Pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya.
Oy, pamingmiglalang, tanggapan mo la reti ngayon ng kekang pamilya. Kaulan misanang matalik, ing bepig kalub mo kay kami, at akam taminoman sana ring kala mapengako mo. Tiyadan miking lagyo ng Jesus sa ginumi. Ang ginoo manatilya kay kayo, yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tam. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos kingalangangad lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka, king lubos maragulatula, kaniting panahon ng pangasubing mebye, iyang ikristo meging sakripisyo Pascual miya. Kabang yampang ning kayang katawan king krus, ing kayang ganap sakripisyo meging katuparan dering sabla. Kabang daraw ning kayang sarili karing kayang gamat, para king kaya kaming kaligtasan. Pepakit na ing kayang sarili bilang ing pari, ing altar at ing kordero ng sakripisyo. Ing tula na ing pamanyubing mebye, babae ng mabilo gayato. Kabang di sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit din kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya kam. Banal, banal, banal ing Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat tsakya ka. Piraso na binyene, garing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan at kananya, ting ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kibaling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ting kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kayat para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Datan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Cristo Negeya, ni Cristo pasibayo. Inyang ini gaganakan mo ipa, ing kamatay na pamanyabli na may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban beganap kay lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatid ming pepainawan at manining subling miye, lalong-lalo na din talasuy mong yamong Aquilino at Padre Melvin, kambe di Domingo, Erlinda at Charlie. Ading alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hanggap. Ban kaya benang Maria, imbirhenin doon ng Diyos. Kambe ng San Jose, akayong esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo. At inupad kay malmong kaburian. King kaya kabaning panabun, puriyan dakat paligayan. Kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupain tutu, kaguming banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Amen. Amen.
tamid mong kapadiligan at lugod king ipa karingamanong tiruning Ginoo kaya katamom. Ipamim, tiyo kabanwa, misambanyi lagyo mo, natangke kaming kayarian mo, mi paminto ning lub mo, keti suli pantibanwa, ingka kanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ring salami kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaw kintok so, ano ikabos mo kami kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babya ko kaya kayo, e mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alangangga, ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Anting may kakapatid, may pupungayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan, kaya kaingan. Kaluluan mo kami, Kordero ng Diyos. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing Kordero ng Diyos, namilala ko king kasalanan ng yato. Nantang makasayan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmi nga mana mo, kumayap mo.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ingatan mo laring linigtas mo kapamilatan ng Kristo. Ikami sanang mikabus kapamilatan ng kayang pamaylas at kamatayan, magtamasa na keman sana king kayang pamanyubling mebye. Uling yung ginu, manggaman king alanganga. Ing ginu, manatili kay kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Mayari ng kapag masusyanta mo, may tanang luguran ng Diyos, ating kaparang tao, Alleluia, Alleluia. Salamat, King Diyos, Alleluia, Alleluia. Dakal po salamat at maya po oras kaya kanyan po. Sinublia mebye, alleluia. Sinublia mebye, alleluia. Sinublia mebye, alleluia. Alleluia, alleluia. Cristo, Pasko ni Diyos. Cristo, mi daw niya. Bete at bigat ko.